Tu mai nomu serekali me mai wiliki yani ena Facebook page se email ki vei maria@vtfm.com.fj. Viti FM, i kamica qai kaci. Ia sa ni na sala ni kaikaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni vakatava, yadra tale ga ni vei kemuni na dau vata tiko mai, na dau nanamaki tiko mai ena yawa ni kedaru rogoci na serekali namaki ena mataka vinaka nikua. Vakabula sara tale ga vei kemuni na wekada ni dau vata tale tiko ga mai vanua tani, vinaka vakalevu sara na kena dau digitaki toka na Viti FM me itokani tomani tiko ni kena qaravi toka na itavi na siga vinaka nikua. Tukutuku da rogoca na siga nanoa, sa mai vakadeitaka na turaga Prime Minister, ni vosota, na turaga Minister ni vuli, Honourable Aseri Radrodro, nodratou sa na vakaitavi tale na gonevuli se na cauravou mai Bucalevu Secondary mai Taveuni ena vuku ni sotasota ni quarter final ena Deans ena mua ni macawa oqo, e. Ka dina mada ga ni a mai levu tiko na kena veitalanoa oqo me baleta na dua na tikina levu ra kaya ni ena vuku ni kena sini muri vinaka na lawa. Ia koya oqo na kau ni gole cava, ratou a mai qaqa na sota ya. Ni oti na sota qai raici toka na lawa ya. Ia koya oqo na kau ni gole cava, dua na tikina bibi vakaraitaka toka na turaga minisita nanoa. Bibi ni ratou a sa bunoca ka ratou sa rawata mai oya na cauravou. Na nodratou sa mai qaqa vei Nabua ka ratou sa na vakadeitaka ni ratou na qito ga ena mua ni macawa oqo, e. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka edaidai, nodaru serekali namaki, na uto au dau mareqeta. Lolosi qo e kania tequ dina ka rui tarabewa. Ni ko na oti qo na kamosi ni ucu mai e Serena. Tini dole na vatavata i ralagu ni senikau sa beta. Na veibiau ni wasa qo e kaliraki tu vei keda. Me vucia tu vakavudi na kena ivola vivigi, ni sui mai na suina kena mama koula e tatibi. Na vunilagi ni noqu dodomo sa vuki me idivi, sa i au saka qo na watina ko Miliana Ratini. Ko Ratu Meleti Ratini na yacana taucoko. E sucu ena ika25/8 ni yabaki 76. Lagiti nona bula voli ki veitamada sa tabogo, 18 ni Okotova 2023, ki wai i Samiluvu Koto. Josate Kiroko nona itubutubu turaga, Aseri Naivuga na marama tinana, e gane na Kolaite vata kei Losana, kei gane na ulumana sa Yadi Vasemaca. Noikoro District me vuli e Rewa ga Momate, ki Balata High School ena vuli torocake. Katuba ni cakacaka sa curumi kena vale vei o Balabalavu Bauyacova o noqu tagane. Ki na lagi ni vakawati sa vukica me kilai, me kilia. Waikubukubu mai Savatu noqu koro e digia. Lequ yasana levu o Ba, o Tavua e Sania. Sa i au oqo nona rosi o Miliana Vatia. Noqu mataqali saka ga sa i Tovatova, yavusa lei o Kete ki na kena itokatoka. Kena kawa bula me ciri na iloloma, me ivakasiavu ni lolosi ki vua au domona. Isa na imusu ni gauna, mosi ni nona ciba. Ni rogoca ra veiwekani, meu lagata ka wilika. Nona takali e yasaqu e mosimosi dina, na watiqu i tamai Losana, au rui mosita. Lokuloku voli nona mataqali vakaturaga, mera sobu ki wai ena icoi me vaqarai mada. Ena vuku ni soqo ka basai ira mera colata, na macawa e lili kina na oloaloa au lagata. Laki qaravi nunu bogi ka oba na ika. Sega sara ni dua e kila nona sa luvu ka ciba. Ratou kidacala nona itokani ni ra raica sa na siqe e yavutaki mai ni sa ciri na cina. Qai mani nunuvi sobu me vakasaqarai, ka laurai ni sa davo koto e loma ni wai. Ki vanua na sasaga bula e sa vakuai, ni a sa kacivi lesu vua na noda Kalou dokai. Era kidacala ka lolosi ena nona takali, vakabibi vei au niu nona sui ni sarisari. Sa yanata na loma ni koro na veitagicaki, ni ratou waraki toka na ovisa e Vatimali. Na macawa ki Vatimali na yagona me vodo, me vakalawataki nona mai takali koso. Ki na vale ni wawa na yagona me davo koto, qori e Bukuya, ena vanua vakamagodro. Maqusa na lewe ni koro ka ra lolosi kece, ni ra colata vata na soqo ni vakasuka qele. Vei au e vale sa ca voli ga na ka kece, ni nuinui ni ligaqu e nona waqa, na nona waqa sa kele. Okotova 2023 ka 31, siga Tusiti. Ki na soqo ni veitalaci me ra oso drigi. Ni kele ga na waqa ena toba malumu Aolili, qele kei na qele, me nomu o Parataisi. Daru lai sota ena mataka namaki saka oya. Niu nomu ka noqu i Ratu Meleti mo kila. Luvedaru ena susugi me yacova ni rawa ka, moce noqu daulomani, ko na daunanumi tu ga. Meu tinia ra veiwekani sa lesu na bilibili kei na veidelana kei na darivatu me ciri. Mai yasana kadua cere tu ko Tomanivi, lolosi cori mai vei Richa Vale vata kei Mili. Ena mataka vinaka edaidai ena nodaru serekali namaki. Ciqomi rawa tiko ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga vinaka edaidai. So vakanuinui vinaka levu, vinaka vakalevu sara tale ga na biuta tiko mai na serekali, kua ni guilecava, vola na nomu serekali, vakauta mai vei au, email taka ga mai, maria@vitifm.com.fj. Qai na